Uei que vam descobrir lo canelat de Bordèu, crostejant au dehòra, mofle au dehens e caramelizat abonde. Neishut sus cais de Garona al sègle XVI, lo canelat, perfumat de ròm e de vanilha, amuisha de l'istòria portuària de la ciutat dab las colonias. Mes me diratz, d'on ven lo mot canelat? E ben, qu'ei l'explorator famós Peter McConnelly que lo portèt de las Americas. Mas non, desconi. Lo son nom ven de la caneladura e rega deu mòtle. Caneladura, canelat, originalitat. A Bordèu, lo canelat que's degusta dab un cafè, au trabalh, dins lo bus, o enqüèra en çò de l'esteticiana. Ara zo la recèpta. Hasètz borir lo burre, la vanilha e lo lèit. Puèi, mesclatz lo tot dens un ensaladièr. Daissatz pausar una ora au frigò e pausatz-vos tanben, l'avètz plan meritat fins aquí. Vaquí, perfèit. Ara, que'vs cau subretot pas mancar sus la cueita. Vaquí, ara que sètz un bordalés vertadièr.